Maʻu ʻa e teuteu ai ko ia, fika ʻuluaki ko eni ʻetau feʻauhi tauʻolunga ko eni ʻa e Misi Haʻapai. Ko e Miss Fifita Guest House. Tulou, tulou, tulou. Tapu mo e fuka ʻoku kei vilingia, ʻa e hau ʻo e ʻOtu Tonga, ko e Tuʻi Haʻapai. Kofe mo afeaki, ʻomi muʻa ha ngofua ke u ngutu tamulea ho malaʻe. Fakatapu ki he fakafofonga puleʻanga, Toketā Tēvita Mohenoa Puloka. Fakatapu ki he kakala ʻoku faʻa fakatapua. Tuku muʻa ke ngofua, ke tuku muʻa ke ʻatā, ke hualela he malaʻe ʻo e tufunga lea. ʻIo, he ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko hono teunga tauʻolunga, ko e fetaʻaki mo e kafa pulu. ʻOku tui fakahalamea pea fungani ngeʻesi niu. Ko e pao, ko e matalaʻi ngeʻesi niu. Pea ʻoku ʻi he tapa tolu, ko hono ʻuhinga, ko e moʻui lōtolu, ke palanisi, kae aʻusia e tangata kakato. Ko hoku kiekie, ko e kafa fao. Kuo lalanga fakaleta, pea tui ki ai ʻa e kafa fakamatalaʻi ʻakau. ʻO fungani e fotu lona, ʻoku fakamafisifisi ʻaki e fau hina, kuo haʻalo fakahikuoma, ke hā masani mo fakaʻofoʻofa, ʻo feʻunga mo e kātoanga ni. Ko hono kahoa, vesa, mo e tekiteki, ko e kafa, kuo tui fakahalamea. Kotoa ʻa fungani fotu lona mo e ngeʻesi niu. Ko hono lolo tākai, ko e lolo pōtea. Ko hono aofangatuku ʻeku fakamatala. Ko e fetaʻaki, naʻe tā ia mei he ʻapi ko Feleaetoa, mei Pangai Navea. Pea amoamo ia mei he tafeliku ʻo Langakali. Pea hapai mei ai ki ʻAho Matavaka, ʻo toki fakafolau mai, ko e kafa, ko e foʻi niu kafa, naʻe toliʻi mai he fuʻu hou matutu e ʻapi ko ʻAhau. ʻA ē ʻoku ne kite fakafonua moʻunga, ʻo tala ki he vahanoa, kuo kite ʻa e fanga ʻo Lifuka. Ko e fotu lona, ko e ʻaikona eni, mei he laku fāʻanga, mei he funga fonua, ʻo oloolongia ʻi he huafu Tāufaʻāhau, pea fai ai hono fakaala ʻo ka fasi ngalu ʻo Takiuhi. Pea ko e kotoa ʻo hono ngaohi ʻo hoku teunga. Ko e nimameaʻa ia ʻeku fanga faʻē, mei loto Pangai Navea, pea mo e Kolongatata, mei he vai. Ko Matahiva, mei he vai ko Matahiva. Ko hono langi tauʻolunga, ko e hala kuo papa. Ko e Miss Fifita Guest House. Pene u nofo pē ʻi he hau ʻo tangata. Fanongo e tue mo e fakalavetala. ʻI ai manu lau noa ē. ʻOku toli e kakala. ʻE tō ʻa hono mausa. Pea teki e sola ʻo kata. He ne u nofo pē ʻi he hau ʻo tangata. ʻE fanongo e tue mo e fakalavetala. ʻI ai manu lau noa ē. ʻOku toli e kakala. ʻE tō ʻa hono mausa. Pea teki e sola ʻo kata. Peinonga hoʻo fifili ka te fakamatala. Ko honau ngeʻe tuʻu taimi ni foki ko e tauʻolunga, ko e vā ko e taimi ni, ko e Miss Fifita Guest House. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fola haka mo e anga ko ē fakatau, ko e fakateki ko ia ʻa e kiʻi fefine ko eni. Ka ʻene ngaahi maʻimoa, Kuini ʻofeina Tonga, ko e tau fai mala ko laka hala ko papa. Hangē ko ia ʻene ngaahi meʻa mai ki ai e fakamatala ko ia ki he teunga tauʻolunga. Tokolahi ʻaupito ʻa e malaʻe ko eni ʻapi ko Vala ʻi he taimi ni, ʻoku tuʻu ko e paake. Vakai ko ia ki he, vakai e kau fakamaau ki he tauʻolunga ko eni. ʻOku tuʻu taha pē ʻenau tokanga ki he tauʻolunga, ko hono moʻoni, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e anga ko ia ʻa e lili haka ko eni ʻa e kiʻi finemui ko eni. ʻIo, ʻosi ko eni tauʻolunga, hoko atu he sou makehe ia ʻana. Tusitusi kovu pē ia ʻe me. Ne toa ke ʻaupito e tokanga ko ia ʻa e matanga mo e fiefia ʻi he pō ni. Pea mo e tokotaha ko ia ʻoku poupou ki ai tulafale, Malakai Pato. Mālō, ʻoku ou fakamālō, ko e Miss Fifita Guest House, Mele Halaevalu V. Malapu, fakamālō atu kia Malakai pea mo e poupou ko ia, mo e tulafale ko ia, ki he tauʻolunga ko ia, ka tau hoko atu, hoko atu ki he fika hono ua, ko e Miss ʻEvalonitua Guest House. Ko Matina Malia ʻIveti Junior Kaitapu. ko e Miss ʻEvaloni Tuʻa Guest House, Mātina Malia ʻIveti Junior, Kaitapu. ʻIo, pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu ʻi he kātoanga ni, kau fakahoko atu ʻa e kakeʻi ʻo e finemotuʻa tuʻa ni. Ko e anga hono ngaohi ko ia ʻo e teunga ni, ko e ngatu ʻuli, ko e kokaʻanga ia e ngaahi ʻaofinima ʻoku nau fakaʻolunga au ʻi he kaliloa, mei he ʻapi ko Ongoheu, mei loto Tongoleleka. ʻOku tui ki ai e ngaahi kakala hingoa, ko e aoao kakala ia mei he Kolongatata, pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻOku fungani ʻaki ʻa e fakautusia, fakavainiaku, fakamatamoana, helu ʻo Pilolevu, pea mo e nusi palataha ne tui ʻaki e pāongo, pea mo e heilala ne toli mei he fuʻu heilala ko Heluhelu, mei he ʻapi ko Mataliku. Ko hono puleʻoto ne ukufi ia mei he fanga ʻo Kapiteni Kuki mei Uoleva. Pea ko hono kahoa ko e nusi fakavaʻe heilala, ne tui ia mei he fuʻu heilala ko Maʻueʻofa, mei loto Takuilau ʻo Lapaha. Ko hono sisi ko e sisi kakala, vesa nima mo e vaʻe, ko e maile ne fungani ʻaki e fakautusia, ko e tui pē ʻeku fanga kui, mei he ʻapi ko Paea he Masiva mei he Paini Tuʻua, Haveloto. Ko hono tekiteki ko e helu fakautusia ne tui mei he Kolongatata pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Seuke naʻa ngalo siʻoku tupuʻanga. Pea ko hono fasi tauʻolunga, ʻio, ko hono fasi tauʻolunga ko e maʻimoa ia ʻa e laʻā ʻoku ne tōtōfā ʻi Malaʻekula, Kuini Sālote, ko e ngaahi ʻotu motu. Miss Evelyn Tuʻa Guest House. Miss ʻEvaloni Tuʻa Guest House, Mākina Malia ʻIveni Junior Kaitapu. Ko ia ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō kia moutolu kātoa ʻoku mou fakatefua ʻi he ʻApikovanga ʻi he paake ʻi he pō ni, kau mo tokolahi mai ko e poupou ia mo e fakamāfanaʻi ai pē hotau efiafi ʻi he kātoanga ko eni ʻo e Haʻapai Masani. Fakamālō atu ki he kau langilangi pea foki ki he tuʻunga fale pea mo e Miss ʻEvaloni Tuʻa Guest House. ʻOatu pē fakamālō ki he Potungāue Takimamata Tonga, ki he Tokoni Palēmia, kia Honourable Semi Sika. Ko e Real Tongan Airlines mo e Palu Aviation. Ko Sione Tapu mo e Tapu Poultry, Friendly Island Shipping Agency, pea mo e MV ʻOtuafa mo e MV Tongiaki, Home Gas Tonga, Tonga Power Limited, Keitahi Limited, ko e Maʻalahi Promotion Unit pea mo e Zumba, pea ki he High Five Delight, Teisina Fuko mo e Trail Seafood, pea pehē foki mo e TCC, ʻi hono ʻomai ko ia laine telefoni mo e ʻinitaneti ke fakauatuaki ʻa e fakamafola ko eni. Ko eni ko e kau langituʻa eni ʻoku nau maʻu ʻi he taimi ni he funga siteisi, ʻa ia ko e langituʻa ia ki he Miss Lucky Pot Restaurant. ʻA ia ʻoku fakafofongaʻi ia ʻe ʻIvoni Meʻafoʻou ʻi Queensland Tohi. Toe pasiʻi mai ko e Miss Lucky Pot Restaurant. Pea ko e teunga tauʻolunga ko ia ʻo e Miss Lucky Pot Restaurant. ʻIo, kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo talamuʻa, kau lavelave atu ki he teunga tauʻolunga ʻo e kiʻi kaunanga ni. Ko e konga lahi ʻo e teunga ni, ko e tātānaki mai ia mei ngātai ʻo ngaohi ia ʻo fakatatau ki hono langi, ki hono fasi tauʻolunga, ko e Siu ʻAʻalo. ʻA ia ko e fanga kiʻi nāunau ʻo natula, ko e limu talasinga, ʻoku pipiki ki he maka, pea mo e limu tangaʻu. Pea koeʻuhi ko hono toutou tā ʻe he tahi pea mo e peau, ʻoku maʻekiaki ai ʻo okooko mai ia ʻo fakalanu ki he ngaahi lanu ko ia ʻe ʻumata, ʻo ngāueʻaki ʻa e sīpinga ko ia ʻe taiamoni. ʻIo, ʻoku ou ngāueʻaki ʻa e fanga kiʻi ʻakau ko ia ʻo ʻōseni ki hoku teunga, ke fakamahino ko e moiʻanga ʻo e foʻi ʻoneʻone ʻoku mei ngātai pē. Kae fēfē ʻeku fokoutua, ʻoku tahi mei hē, tahi mei hē. Ko e kotoa hoku teuteu, pea mo e tekiteki ki hoku vesa pea mo e, ko e toʻo kotoa ia mei ngātai ke tuha pē pea mo siʻoku moiʻanga. ʻIo, mou meʻa mai ā ki hoku teunga, pea pehē pē ki heʻeku folaka, tuʻa fā atu ko e Miss Lucky Boat Restaurant. e Miss Leʻaki Potu Fashion ko ʻIvoni Meafoʻou ʻi Queensland Tohi. ʻOatu e fakamālō ki he kau langituʻa, pehē foki ki he tulafale. Pea ʻi he lava ko eni, teuteu mai leva ki heʻetau tauʻolunga fakaʻosi. Ko e Ministry of Tourism ia pea mo ʻene ʻofa pulu. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he kau fefine, pea ʻoku ou tui, vakai atu ko ia ki he kau fakamaau, hanga ko ia ʻenau mamata ko ia ki he tauʻolunga, ʻoku ou tui ko e ngāue faingataʻa ʻaupito eni kia kinautolu. He ko e ngaahi tauʻolunga ko eni kuo lava ʻetau vakai atu, ʻa e fakamātoato ko ia, pea mo hono teuteuʻi ko eni e kau fefine, ʻi he ngaahi meʻa kotoa ko ia, ʻoku fakamaau ʻaki e kau fakamaau ko ē ʻi he pō ni, ʻoatu e fakamālō ki he ngāue ko ia ʻa e kau fakamaau, fakaako ko ia ʻi he efiafi ni. Hangē ko ia kuo tau ʻiloʻi ʻe taha kotoa, fuoloa ʻaupito ʻa e kotui ka fai ha vakai ki he fuoloa taha ʻo e tokotaha ko ia ʻoku ne tui ʻa e kalauni ʻa Miss Haʻapai, ʻoku ou tui ʻe maʻu ki Haʻapai. Ko ʻeku laveʻi pē ko e fakamuimuitaha ʻa Miss Haʻapai, ka ʻoku ou tui ʻoku kei tui pē ia ʻe he kiʻi fefine ko ia ʻa e fakalao ko eni ki he ngaahi peau pē. ʻA ia ko hai he toko fā ko eni te ne tui ʻa e kalauni ko eni kuo fuoloa ʻene pulia. Ka ko eni ʻoku tau fiefia ai ʻi he pō ni, pō hono ua ʻi he Haʻapai, ʻa e Haʻapai Masani. Ko ia kau langituʻa, kaukaua, pea mo fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mālie Filipe Puanga. Taki mai ko ia kau langituʻa. Toe pasisi mai ko e Miss Ministry of Tourism, ʻAne ʻOfa Pulu. Tulou. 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 ʻOku ou fakatulou ki he sianeti ʻo e ope, ʻa ē ʻoku makatuʻunga ai e Haʻapai Masani, pea mo hono toe fakafoki mai ʻo e uike heilala ki he foʻi ʻoneʻone. Tapu mo e palasi ko Tauʻakipulū, pea mo e toa ko Tuluʻakitau. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai. Fakatapu atu ki Haʻa Lotu. Fakatapu atu ki he kau fakamaau. Pea pehē ʻa e fakatapu ki he tangataʻifonua mo e fefineʻifonua ʻo Haʻapai Veo. Tangata ʻiate au ʻo fai hē ki tuʻa, kae ʻatā ke u hifo atu pē ʻi tomuʻa. He ʻoku hangē ko e lea fakatalutalu ʻo e fonua, ʻoku ʻilo pē ʻe he siʻi hono founga. Ko e fatongia ke ʻoatu ha fakalavelave fekauʻaki pea mo e kakeʻi tauʻolunga ʻo e finemotuʻa ni. Ko e finemotuʻa au ko ʻAne ʻOfa Pulu. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e Potungāue Takimamata ʻo e ʻOtu Haʻapai. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga ko e fetaʻaki. Pea ʻoku tui fungani ki ai e kafa pulu ʻo fakamatalaʻi Siale Tafa. ʻOku fakaʻingoʻingo ia ʻe he ngeʻesi tofe fetapaki ʻo ngātai ʻo tongi fakasisi ke hoko ia ʻo fakaʻingoʻingo mo fakamanimani. Tokua ka fōtunga pehē hoku kakeʻi tauʻolunga, pea ʻe tauelea ki he tokanga, pea fakafōngia ʻangaʻanga lolotonga haʻate laulaukau ʻi ha pō kātoanga. Ko hoku kiekie ʻo loto, ko e kafasia fakaniua, pea ponopona tuʻu, ʻOpitoi ngalauʻaki e pueki mo e keleʻa momo ʻo e fanga faliki pako. Ko hono matala fungani, ko e fetaʻaki fakatapakafa, ʻo fakataipe ki he lile ʻo e toafa. Siʻi lile, lose he toafa, lile he teleʻa, taʻetāuau. Ko haʻo ʻofaʻanga. Ka naʻa ke fili au he vao hena, ʻo fili au ko siʻao ʻofaʻanga uē. Fakafetaʻi Haʻapai Masani, he kuo hoko e pō ni ke fai ai siʻaku fakatokangaʻi. Ko hoku fakamaʻu ki hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e kafa kuo sia fakaniua ai pē, pea fohuʻa fakamaʻu mo toʻi lei ʻe he keleʻa momo. Ko e fakafōtunga ʻo e malu mo e kaukaua ʻo hoku matanikolo. Uē, ke u teteki koā kia hai, ke ʻi monūʻia ʻa ia ʻo Sātai. Ko hoku vesa ki he nima mo e vaʻe, ko e fetaʻaki kafa pulu ai pē, fungani matalaʻi lile. Ko hoku tekiteki, ʻoku tuʻu moʻunga ai ʻa e ongo pou tuliki ʻo e fonua, lotu mo e ako, ongo ʻōlive ʻe ua ʻo Tuʻa mo Tonga, ko hoku tofiʻa, ko hoku lolo tākai, ko e lolo fetaʻu, naʻe toliaki pea lote ʻi Pulotu, ʻo toki fakamoulu mai he foʻi pūpū meia ʻIeni. ʻIo, ko hoku langi tauʻolunga, ko e maʻimoa ʻa e laʻā kuo unga fonua, ko e ʻotu motu. Pea ko e kautameʻa ʻa e mapaki, te nau fakatau atu hotau langi, leva e malanga ʻofa atu. Mālie! ʻIo. Ko e Pasisi mai Ministry of Tourism, ʻAne ʻOfa Pulu. ʻOatu e fakamālō ki he Tūlaʻa Fale, kia Filipe Moa. Pea foki e fakamālō ki Selo. Ko ia ʻi he taimi ni, ko e hoko atu pē ʻa e māhanga ko ia ʻa e fefine ko eni Miss Tourism, ʻo hoko atu ʻene toe foʻi tauʻolunga pē ki he fakafiefia pē matanga, pea mo hono kau Tūlaʻa Fale, pea mo e Selo, ʻa ia ʻoku vala e kakai taimi ni, ko e toʻo mai e Selo, kimuʻa pē he funga stage he taimi ni ʻene laulau ai pē. Malakai Pato eni, hoko atu mo ia ki he funga stage ka naʻe kiʻi tatusia, naʻe faingatāmaki ʻene kamata ko ia ʻi ʻolunga ki he funga stage. Mālie, mālie, mālō, mālō ʻaupito. ʻOku fakamālō. Fakamanatu atu pē ʻetau polokalama ko ia ki ʻapongipongi, ʻa e Haʻapai masani, ko e taha eni ʻa e feʻauhi ko ia ʻoku lahi ʻaupito ʻa hono fiemaʻu, ʻa ia mo fakafiefia taha ki he matanga ko e feʻauhi talēniti, feʻauhi talēniti ʻa e kau fefine ʻe fakahoko ia ʻapongipongi ko ia ke mou kamata ai pē ʻetau polokalama ʻi he hoko ia ʻa e 8 pē.